19 hag je sais petra, hag 15 vloaz comme ça. Ah ouais? Ma zad muioc'h bras a Steve Jobs ha Young Genain war e daoulin. Ouais, c'est heure tout, un den uhelei. Bon, bah ma zad oe bar du Star Foyer. Ya sot oe get ar mare-se oe ur paotr bras hag ar foyer an holl o doe ur bananenn pe un aval ar chakod. Ya, un deiz Steve Jobs eo deuet da welet ma zad dirak-just. Ma zad en doe un tik, me oa peurpot he dantain en aval. Steve Jobs en deus lâret d'am zad, ah gra taol an aval, bah ma zad a danta an aval, ha Steve Jobs a za da vout sot quoi. Ah, me zo gêné, me zo gêné! Hag an aval en doe ur Macintosh. Gast! Met petra? Doc'h eo. Sérieux? Ya, ya, me Rochebel me mil, me aet da resev an iPhone 6. Ha Steve Jobs, je me rappelle, en doe lâret din e vefe an nevez iPhone 6 anvet an iPhone Serge. Ouais, n'eus ket forzh petra, hein. Krog em eus e wellañ ha tout, ah perak? Ha goude eo bet un tabut. Klevet ho peus ar c'hazh-denia? Ah, tout un dur, lâret bah n'eo ket posupl e vefe anvet an iPhone Serge, an iPhone Serge. Hag brav hag gwelet 'vez emañ Steve Jobs ur gurjennig peogwir Serge a zo seizh e japaniz. Suho, Gucci, Hyundai, Trump, Zuho, Serge. Ah ya! Ah, komz a ran japaniz. Bah ya, ya.